Disensor semua ini mah. Oke teman-teman, makasih ya udah nonton video Farisa. Semoga kegiatan kali ini bisa menginspirasi dan menghibur. Sampai jumpa di video Farisa selanjutnya. Assalamualaikum. Makasih ya teman-teman. Jangan lupa like, comment, and subscribe. Blah.